ang lukurok no ang ko jawo an bu santri men bagi jungno kya chuba churubaji anong chuba mung bai sa ani bu santri men chana na bo nang asa dong chu chini maya gnang ta khu bu guru kurok jungno kya chuba baji je mama ni abo nang asa dong chu jungno kya chuba baji Mangfili furungna ni shikang no mokol ni mukti Kwlai kha bisiburi umoni cherai Birat da borma Saka me Kwlai ja nogo Bohok sajagai thei Khirwi ma tongkha tabu Birat da borma no buma bufa joto Lukurok no khabai khukbai khulumbui koi kha Chuba chuni bage biskang ni July March 2027 sal mariwo operation Kwlai nani rang krei ni bage Lukurok no Chuba chu Sankha buma bufa jong kok tuma o saiman kha Shiv Durga Kami Rani Bazar ni Bureau Report Nogba TV Kapangni takuk tai bukuk jong chung hanya hai ma phayoka nokbor news mangpli ni bukhak tui belai kheno khasa jaknai khayok jaknai mangpli kuchung tini mangpli ni bising tui norokno haina hai buskango tubnani bagi ma phayoka obongkha mandai block bai khe khobjak durga lakshmi na o Shiv Durga Kami wono o kami o khoroksa kukui Birat de borma umor kom bini tabuk bai bisik brui kadrop siko bisik brui kawai botabuk bini sak blaikno tabuk kisutui mayanggai tabuk bono operation khlainani nangai tongkha prothomni kogrok bobo hai abono buma buha chongbani koklam chalai norokni buskango chung tubunai mangpli dos hagadi Birat ni buha nini tabuk busla Birat tamung mani prothom char eko ani osrai hingkai puilawo Bohok tor sawo Bohok kodo khaye pholiwo hingkai tai doctor phonokha osero phonokha onjaga talangkha hingkai eko ran bazaro naikha sar saro phonokha hamya ngising jibi talangkha jibi talangni sar jong sawo abo operation khanyango ni sata tamni bagay abo phulinani nangkha kuno chamung rogoda problem gatong sar jong sagai sawo mane binabo khainalo mane atki tong khabu sara bulda tong khane sawo apro sonogor hin gas bo tong sata gas ni bagai ase kakhama sija gya to operation khanyang sata dan nolok da kha kai operation khaja khaimani purbo kaisa operation tongmani duita operation khai ko jaga khaike pule hin koro o jaga ko oro operation kaisa khaike pulewa tapore ko yang khijanai oro khijanai khaike kerungnoi ma khaike hingkai ikoboni maganya sung sayo sano mane rang rok kori khaum paimang rang bai tamo kha khibek baibani dino hopet kaisa payo tai sapta kaisa white paper ma payo kai komte 18 rok ma payo ko 18 ko ro kom thema no rok ma payo kai busuk baluk ha 4 mas engta ha 4 mas por no ha seng puila obo apro sar samon 3 mas ngai khajan samone infection ngai khaimali ya khunjo ro infection ngai rang puisa kari ba go bia lengai ta ke nini chraini boyas rok busrok 4 bosor 4 mas ngkha emne borung no rogoda khor poribo nasari thangja gran bazar wo ran khorok sa tongmani ani basa khornai amokha kuso bini bung tang tamu binong Birat deborma kotai khorsan bung ja Alex deborma go kami rok ni bung alpar angkai Shiv Durga parabo honong katai Kalinagar parabo honong tabu Lukurok ni bukhak tui nini kechar mung tam bobo hairo ang Lukurok no koyo ani besan bagai ano rang puisa kering tamo gai kisah Chuba baji henai ang koyo Lukurok no nang la tam khai sai tong har angkha kam khairok sao je kaman obon khayo kam rok hangka
মিস্ত্রি কাম মিস্ত্রি খাইও খেদন কাম খাইও যে মান তুই আমন খাইও আং nukhung o bahke choli tong nukhungoi ko chu gyang dong bai kam je man ma khayo wali jar khaba kam gori ko tabon sung solin kostong tong su ekdom pura wati pante bagai boy ko sa kare sia o khi bag no ma payo se o khi bag no bagai bo ekdom choli ase aba ko nyo sar no request khaibe jotono lukurok no ba an basan bagai joton chuwa ba thing hunai aw norok khnai mangkhana tabuk birat ni bu phatam ni Saka aw kha gnang maya gnang rok joto hastini tipra hastini joto lukurok norok mangplik nugui tongkhangke nokbar news mangpling bukhak tei norok mokoli muktui kalaiya nang obo hai chirai chikon sasa tabuk bai bisik bri ka drop siko kebo tabuk nasari o thangai tong drop siko ko bini tabuk porinani jorao tabuk bini obo hai sagrok obo hai rok ngui mudam musangsi ke tabuk borok ni nukhungo belai kheno Briman Kwlai jak emni Birat ni bufa tangai tui sai tongja jau kas kamla je kunu man khangke khaija jau ai kenu nukhungno choli riton mani ke borok busa khorok nei ingkha ingka hasteni joto lukurok norok nugui tongkhoba chini ko tauk Birat ni kuya ni borok ni naidi kukuini belai khen wana ma singcha tabuk khikrok tui mas ma khilia prothomo dusagramani phu kotorma pila manjang ma hai dosa bai ke mukharok dosa bai ko bai kirma singcha bini khisutui ingyani bagai sir mane dosa mane sir kodro nei borok ni riputo ingka abo tam khajani doctor bono bohok ni Saka tuise bono tabu khiri tonchu o bahai ke busuk jor tui kostong tongkhna ingke bini khikrok tui ke khiri liya ingka bono tabuk buskang ni maso 27 tarik no bini operation nungnai ingko operation khlainani bagai brok ni yago chana nungnani nango bithi brai painani nango rang khok chapon gri ingka abono tini o bahanyo norok ti buskang mangplik tubui ma phaikya brok ni je nukhungni jungjal klai tongmani haika ba Briman Kwlai tongmani norok ni buskango je mansak norok only khokcha khongni khlaiei norok bongno Chuba khoba brok ni busa butuino treatment khlaimanai operation khlaimanai tei bini busa Birat deborma hamnai belakhen tabuk bongni nukhungo Briman nanglai tonglaikya omo haike Bohok ni Saka tuise tabuk khiri ma tonso ingke belakhen wano ma singcha go horni thupro sapro rogo busuk jorok tei bini problem tongkhana chawai maya nungai maya muktri kaham ko mayang tongkhana omo Bohok gose oba ke poja kotoma ke paper tui ma tongo khirok tui ge busuk jora tui obo kostong tongkhana ge norok no wan chugui norok no oba ke chubanani khlaidi ngo obono brok ni kami te oro mandai blok bai ke khobjak Shiv Durga kami o hai ka ba Kalinogor bo hunjago o kami ono yang main road Assam Agartala national high road ni gana ono bisi chalia praino 2-3 kilometer sengene nok bai road bai ke gana sacha wono ke brok ni contact number hai ke ba scanner number ok wono norok scanner tinyo norok chubanani khlaidi kang buma banyo tam bobo hairok lukurok no kok kesanani musung borok bumani khukti kok saikna to sagari nang buma batam kok kesal ang lukurok no kesana musung ho ya pa besrap gai jo tuno no ko khoksa khon gai je mamani an busano ke Chuba thu lukuni Chuba mong bai se ching an busano kaham khai bui onyo busa hai ko nang an busano hamri ring no go tlang na musung lukurok na ang asung chu ko jo jan busano khoksa khon gai je mama Chuba thu a Chuba mong bai sang an busano operation khai tui hai hamri manani asung Chuba ani bumong molina de borma nang kok desaimang ka bum tamoni ni bum chari Birat nang hamna da musu o nai tongai lukurok no tamo nang kok sanai chari ani kisa Chuba di hne je nang sanai do sagani Dokter Uncle. tam sanai no char puro ani kisa Chuba di hne je sanai do sari ko Chuba di no bini je mansak bobo kok Saka kisa lukurok bono kisa Chuba di hne bobo khorang kisisyak awas khlaikya gatai buma bufa songni Thanio bebang mokoli mukti kalai lajak Briman Kwlai tong hatabu chawi nungai maya thui muktri thangya omo hai busa
khoroksano tori logroi asairnani borokno life ni bagui borokno kolokotor khlainani o imang rok success khlainani bagui borok nugui tongmani imang aboni bagui norok ni thanio je mansak norok khokjang thung khong ning thu khong tang thung norok ni chabaya bara chuba horkba khakwar khlaiye tabuk birat kukui bo hamnai abo se borok ni sanmung ketirfra hasti obahnya jotoni nogono joton kulum pesa klailajak ruk suklailajak rang pesa krinya bagainya obahai ke langma cholaimani haikoba thilaimani mangpilik kawin tongo rang pesa tongkha hangkese borok muni surok sori kaham ko tongoi manu ko oma hairok bemar khangke oma hairok treatment dok haike operation khlainani hingke rang busuk jorotui thanai abo norok no saimano obong kha 300 200 rok bai engnayo rang kebang nango keprainyo bono tabuk operation khlainani bagai obuskangni 27 tariko talangnani bagai busuk jorotui rang nangno abo norok no wansukijani bini belai ikheno tabuk rangri khorosongoi tongo dongni nogo chamung nungmung kerei kaham masa yangai matong laikya tabo Briman nanglaye gojoto lukurok no onok bord news mangpling bukhaktui norok naye norok nugui tongkhoba iko oi skinner chung rujak sini o tv ni skin no rujak skinner norok ayengtino norok chubanani khlaide khakwar khlaye norok ni thani borok yafa phologo haikaba mokoli mukti khlai borok norok no san horo kisisa norok chubadi bokni nukhungno chuba mani bisingtui no norok ni bo hamari engnai borok ni bo hamkrai engnai ge nung ang jotono thansa khlai chubaya hangke chini tiprasa kiching tiprasa oba haike nasigi butharroi chalaigela ge jotono khokcha khongni khlaiye birat kukuni bagai chuba laikheba hamnai joto lukurok no chini nokbor news mangling bukhaktui bo chung kcharo tei borok ni nukhungni birat ni ama babu songbo norok no kcharo tini ni mangpili omsuk jorotui nungsutung nai tongnai rokno paithago norokno khulumka hambai.